Modi, learn from Palestine-Israel conflict. If India is going to keep occupying Punjab, there will be a reaction, and Modi and India, you will be responsible. Liberation of Punjab is on the cards. India, choice is your ballot or bullet. Berngam une uhe nang yalam, coka seng, seek for justice, kabadan hapokari Canada. Ya ka sarkar India bat kumjuyu Modi, buon penkela ya kari India, kumbelajia menta hapdang kileno Hamas bat kari Israel. Une ulida, coka tika seng seek for justice, hakabaka sarkar India kalaban, kalakang bat kalaang bakari ka seng leno. Ya une ulida la tip kerteng kumuta ukur part one sing panun. Hakani ka jingkiran jong hakani ka video ka bla viral statement ta haki social media hakeleng cokari India une ulida ula pitarsla ya ka jingle cokari India pat kham tam ya Modi. Hak ba ulaang bakari India nadu bala sinsha da Modi. Ka jingsha la ben ka jingsha khang ben ka jingsha yu raj ya ki sik bat kham tam ya ki sik ibadan hapa Punjab. Kalau ka bajor ba hakaba babon nakipor syakipor kisik kemla shuban kran ya ke jingshisha hakbai dei barka jingsha le jongki kum taunu pro Khalistan leader ubasyong basa mentah pokari Canada ula berngam ya kari India ling baki social media na pokari Canada hakba ulaang bakari India kaldai ban pelat mardorna ya ka jelap Punjab bat ai baka jelap Punjab kan kelana syakari Punjab bat kata ka jingkwa jongki kadai baki nang Punjab kin shu tap vote nang baban tip mano bakwa bandan hai India bat mano bakwa ban yona laka jongkari balda ka sarkar India kam pediang ya ne ka jingdawa jongki klam pap kineki pro Khalistan kin shu hiar beda katma ya kari India kumbala hiar tma kileno Hamas ya kari Israel.